shouted one of the children. The elves! 저기 좀 봐, 요정이야! 한 아이가 소리쳤습니다. Outside we saw hundreds of elves. 정말 창밖으로 수백 명의 요정이 보였습니다. As our train drew closer to the center of the North Pole, we slowed to a crawl, so crowded were the streets with Santa's helpers. 천천히, 아주 천천히 우리 기차는 산타 할아버지의 요정들로 가득한 북극의 한가운데로 점점 더 들어갔습니다. When the Polar Express could go no farther, we stopped and the conductor led us outside. 기차는 북극의 한가운데에서 마침내 멈추고 차장 아저씨가 우리에게 내리라고 했습니다. We pressed through the crowd to the edge of a large open circle. 우리는 요정들이 커다란 원을 지어 몰려서 있는 곳으로 들어갔습니다. In front of us stood Santa's sleigh. 그곳에는 산타 할아버지의 썰매가 서 있었습니다. The reindeer were excited. They pranced and paced, ringing the silver sleigh bells that hung from their harnesses. 썰매를 끄는 사슴들은 은방울을 딸랑거리며 껑충껑충 뛰면서 왔다 갔다 하고 있었습니다. It was a magical sound like nothing I'd ever heard. 그 방울 소리는 지금까지 한 번도 들어보지 못한 신비한 소리였습니다. Across the circle, the elves moved apart, and Santa Claus appeared. 원을 가르며 요정들이 흩어지고 그 사이로 산타 할아버지가 나타났습니다. The elves cheered wildly. 요정들이 소리치며 기뻐했어요. He marched over to us and pointing to me said, Let's have this fellow here. He jumped into his sleigh. 산타 할아버지는 우리 쪽으로 다가오더니 나를 가리켰습니다. 바로 이 친구가 좋겠네 하며 산타 할아버지는 썰매로 뛰어올랐습니다. The conductor handed me up. 차장 아저씨가 나를 올려 썰매에 태워주었습니다. I sat on Santa's knee and he asked, Now, what would you like for Christmas? 내가 산타 할아버지의 무릎에 앉자 할아버지가 물었습니다. 그래, 넌 크리스마스 선물로 무엇을 받고 싶니? I knew that I could have any gift I could imagine. 나는 내가 상상할 수 있는 어떤 선물이라도 가질 수 있다는 걸 알았어요. But the thing I wanted most for Christmas was not inside Santa's giant bag. 하지만 내가 가장 받고 싶은 크리스마스 선물은 산타 할아버지의 커다란 자루 안에는 들어있지 않았습니다. What I wanted more than anything was one silver bell from Santa's sleigh. 내가 갖고 싶은 것은 산타 할아버지의 썰매에 달린 은방울이었으니까요. When I asked, Santa smiled. Then he gave me a hug and told an elf to cut a bell from a reindeer's harness. 내가 소원을 말하자 산타 할아버지는 미소 지으며 나를 꼭 껴안고 요정에게 말했습니다. 은방울을 떼어 오너라. The elf tossed it up to Santa. 요정은 곧 은방울을 산타 할아버지에게 가져왔습니다. He stood, holding the bell high above him, and called out, "The first gift of Christmas!"
산타 할아버지는 일어서서 은방울을 높이 들어 올리며 소리쳤습니다. 첫 번째 크리스마스 선물이다. A clock struck midnight as the elves roared their approval. 12시를 알리는 시계소리와 함께 요정들의 와 기뻐하는 고함 소리가 울려 퍼졌습니다. Santa handed the bell to me and I put it in my bathrobe pocket. 산타 할아버지는 은방울을 내게 주었습니다. 그리고 나는 그 은방울을 주머니 속에 잘 넣었죠. The conductor helped me down from the sleigh. 차장 아저씨가 나를 썰매에서 내려주었습니다. Santa shouted out the reindeer's names and cracked his whip. 산타 할아버지가 사슴들의 이름을 큰 소리로 부르면서 채찍을 높이 휘두르자 His team charged forward and climbed into the air. 썰매는 앞으로 움직이더니 곧 하늘 위로 높이 솟아올랐습니다. Santa circled once above us, then disappeared in the cold, dark polar sky. 산타 할아버지의 썰매는 우리 머리 위를 한 바퀴 돌더니 춥고 어두운 북극의 하늘 속으로 사라졌습니다. As soon as we're back inside the Polar Express, the other children asked to see the bell. 기차 안으로 들어오자마자 아이들이 은방울을 보여달라고 졸랐습니다. I reached into my pocket, but the only thing I felt was a hole. 나는 주머니에 손을 넣었습니다. 그런데 내 손에 닿은 것은 뚫린 구멍뿐이었습니다. I had lost the silver bell from Santa Claus's sleigh. 나는 산타 할아버지가 주신 그 은방울을 그만 잃어버렸던 것이었습니다. Let's hurry outside and look for it, one of the children said. 빨리 밖으로 나가서 찾아보자. 한 아이가 서둘러 말했습니다. But the train gave a sudden lurch and started moving. 그런데 그때 기차가 갑자기 흔들리며 움직이기 시작했습니다. We were on our way home. 우리는 집으로 돌아가는 중이었으니까요. Broke my heart to lose the bell. 은방울을 잃어버려서 나는 너무나 슬펐습니다. When the train reached my house, I sadly left the other children. 기차가 집 앞에 도착하자 나는 쓸쓸히 혼자 내렸습니다. I stood at my doorway and waved goodbye. 그리고 현관에 서서 친구들에게 손을 흔들었죠. The conductor said something from the moving train, but I couldn't hear him. What? I yelled out. 차장 아저씨가 움직이는 기차 위에서 뭐라고 말했지만 나는 무슨 말인지 알아들을 수가 없었습니다. 뭐라고요? 내가 소리쳐 물었습니다. He cupped his hands around his mouth. Merry Christmas! He shouted. 차장 아저씨는 입가에 손을 모으며 다시 소리쳤습니다. Merry Christmas! The Polar Express let out a loud blast from its whistle and sped away.
기차는 요란한 소리를 뒤로 남기면서 점점 멀어져 갔습니다. On Christmas morning, my little sister Sarah and I opened our presents. 크리스마스 아침이 밝았습니다. 나는 동생 사라와 함께 선물들을 열어보았습니다. When it looked as if everything had been unwrapped. 선물들을 거의 다 풀었을 때 Sarah found one last small box behind a tree. 사라가 크리스마스 트리 뒤에서 조그만 상자를 찾아냈습니다. It had my name on it. 그 상자엔 내 이름이 써 있었습니다. Inside was the silver bell. 상자를 열어보았더니 그 은방울이 들어있지 않겠어요? There was a note. Found this on the seat of my sleigh. Fix that hole in your pocket. Signed, Mr. C. 그리고 작은 쪽지도 있었습니다. 내 썰매에서 방울을 찾았단다. 앞으로는 주머니에 뚫린 구멍을 잘 꿰매거라. 산타 할아버지가. I shook the bell. 나는 은방울을 흔들어 보았죠. It made the most beautiful sound my sister and I had ever heard. 그 방울 소리는 아름답고 신비했습니다. But my mother said, Oh, that's too bad. 그런데 엄마는 말씀하셨어요. 어머, 저런 아까워라. Yes, said my father. It's broken. 방울 소리가 나지 않는 걸 보니 고장났나 보구나. 아빠도 안타까워하셨습니다. When I'd shaken the bell, my parents had not heard a sound. 참 이상하죠? 조금 전 내가 방울을 흔들었을 때 엄마 아빠는 아무 소리도 듣지 못하셨나 봅니다. At one time, most of my friends could hear the bell, but as the years passed, it fell silent for all of them. 옛날엔 내 친구들 거의 모두가 그 방울 소리를 들을 수 있었습니다. 그러나 세월이 흐르자 그 친구들에게도 어느덧 방울 소리가 들리지 않게 되어버렸어요. Even Sarah found one Christmas that she could no longer hear its sweet sound. 내 동생 사라도 언제부터인지 그 아름다운 방울 소리를 들을 수 없게 되었죠. Though I've grown old, the bell still rings for me as it does for all who truly believe. 나는 어른이 되고 이제 늙어버렸습니다. 하지만 그 방울 소리는 지금도 여전히 내 귀에 아름답게 울린답니다. 산타 할아버지를 믿는 사람들에게는 다 들리듯이요. The end. Thank you for listening. Merry Christmas and Happy New Year.